Бүгүн аан дойдутааҕы үлэ харыстабылын күнэ аан бастаан маннык даата 2003 сыллаахха бэлиэтэнэн үлэһит киһи быраабын көмүскээһиҥҥэ, доруобуйатын харыстааһыҥҥа итиэннэ үлэҕэ-хамнаска дэҥ-оһол тахсыбатын туһугар араас дьаһал туһуланар. Ол курдук бүгүн Дьокуускайга үлэ харыстабылын специалистарыгар аналлаах көрүү күрэхтэһии ыытылынна. Үлэ харыстабылыгар сыһыаннаах куонкурус Дьокуускайга бастакытын ыытылынна. Манна алын сүүмэрдээһини ааспыт тоҕус специалист кииристэ. Антон Иванов 270 киһилээх Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрикаҕа үһүс сылын үлэлиир. Оҥорон таһаарар тэрилтэҕэ сэрэхтээх буолууга кэлиҥҥи кэмҥэ болҕомто күүһүрбүт. Өйдөтөр-үөрэтэр үөрэҕи былааннаахтык ыыталлар, үлэлиир условияны кэмиттэн кэмигэр бэрэбиэркэлииллэр. Кытыһынчабын сылга биир сылга үс несчастный случай буолбута легкай. Антон билигин бу же икки аҥаар сыл буолла. Былырыыҥҥыттан суох. Элбэхтик кэпсиэххэ наада, көрдөрүөххэ наада, чоона бардын тутуһаллар быраабыланы. Куонкурус биэс түһүмэхтээх, ити иһигэр үлэ харыстабылын быраабылатын төһө билэллэрин тургуттулар. Ыксалаах түгэҥҥэ бастакы суһал көмө хайдах оҥоһулларын көрдөрдүлэр. Үлэ-хамнаска дэҥ оһол туохтан төрүөттэммитин быһаардылар. Нормативно-правовой актары олус элбэхтэр. Работодательга коллективный договор эбэһэн баар буолуохтаах, ол онон эмиэ үлэлэһэбит. Үлэ-хамнас таһаарыылаах буолуута условияттан улахан тутулуктаах. Билигин 426 нүөмэрдээх федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран, хас биирдии үлэ миэстэтигэр сыанабыл быһыллыахтаах. Ону тэҥэ үлэ дуогабара оҥоһуллуохтаах, үлэһиттэр анал таҥаһынан, аһынан хааччыллыахтаахтар. По итогам проверок выявляются многие нарушения в этой части охраны труда, касаемо непроведения медицинских осмотров, также непроведения специальной оценки условий труда, не выделяются финансовые средства на улучшение условий труда. Сүнньүнэн итинник итэҕэстэн быһаҕастан төрүөтүнэн үлэҕэ-хамнаска дэҥ оһол тахсар. Дьокуускай куоракка былырыын 172 түбэлтэ буолбут. Хомойуох иһин 12 киһи олохтон туораабыт. Охрана труда бэрээдэктэрин кэһээн болор. Техника безопасности тутуһуутун уонна основной причина травма падение с высоты диэн. Онон үлэ-хамнаска сыһыаннаах араас сыыһаны-халтыны туоратыыга маннык хабааннаах куонкурус кырата суох суолталаах. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кыттыбыт специалистар ону бигэргэтэн, көрүү күрэхтэһии сыллата ыытылларыгар баҕараллар. Онтон куонкурус кыайыылааҕынан Якутск энерго тэрилтэ үлэ харыстабылыгар специалиһа Татьяна Попова ааттанна. Екатерина Носова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.